kałuże. Niestety ich nie lubię. Tutaj jest zagrodzone właśnie. Ktoś tu zwalił drzewo. No i trzeba objechać. Niestety także szybkie cięcie. O, mam nową przerzutkę i fajnie taki cichy rower, bo nic nie strzela. Kurde, kamerka jest pewnie mokra od tych liści, także sorry, jeżeli tak. Ła! Tego fragmentu ogólnie bardzo nie lubię. Czekajcie, przetrę GoPro, bo może być mokre. Przynajmniej ja go nie lubię, tego trawersu, ale to chyba normalne. O, a to jest takie gówno. Ło. O nie. Ura. Ale go zaraz stanę.
Fuck. Co jest? Ja nie mogę.